Osma dia memanami do inanami. Kalau arso masuk kita di pertanyaan pasion na parjolo. Boboto kami majo parjolo na pasaton na di puji-pujian. Nomor 10 itu ima ina kamis do ina do zending. Nomor 10 sian non lima wilayah 2 pinasa mamusek tu kor maranata dungi amasion songonima buah-buah tuhita lani taparadema rohado pikirata masuk mehita marede mehita. Marhite-hite goarni dewata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tot di parbadia na tumapalangi dot tanoon amin tabering ma iduk ni haporsyoni jalan na pauju kosa ima Yesus na manauton persilangani sikak nilas ni roha to naihian so dietong ihailaon gabi hudul di siamun ni habangsa ni dewata paingot-ingot hamu maibana napataot-taon paralawan si songoni dopak ibana sian akas si pardosa asa unang marnalu jahamu unang madate todimuna.
Ale amanami parasirohana sumuru debatani hatuan nami. Wiotami do diaka arion pananonu dohot hamamate ni Tuhan Yesus. Jala perbadai mahami memikiri sude nati naonnai. Pada dahom matu hami dosa nami. Asa diarsakon rohanami jala hupopomi hami. Hisap-hisap do sakap-sakap ni rohanami. Jalahu pasaut hami lomo ni rohab naung manubus hami. Asa martua hami maride siani rodi salileng ni lilengna. Sai patu pamai di hami marite hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Jadi dia roh Yesus ma na 12 jala di dok ma tu nasida nanako mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ngicol mai sasudena nata surat dia kapan irang ai pasaton nama ibana tua kaparbegu gabe isahanna leanna tijuranna jala pasilakonon nama ibana sahat tu nama te dungi mula mangulu ma ibana di hari patuduhot. Alai dang dia tusina sidia anggia saut otik siani. Nabuni dohatai sian rohana sida. Dang di boto nasida na nihataon nai. Dungi dipasang akka situa malimi dohot akka parise marabok gudang. Didok nasida ma. Ama bainota. Ailando
tada di bahen halaki molo tapasobu ibana porsia mahalak saluhu na di ibana gabero mahalak rom mangarapas tanah tahun doh baksota alai hehema sahalak sian nasida ima si kayafas si tuan imalim dinasa tauni didok matu nasida nahurang roha dohamu dan dipikir hamu rohamuna dingkad do mate sada halak humokok na toropi unang mago sadok bangsui alai daksian rohana sadiri di hatauni ala situan imalim ibana di nasatauni ubahen na disurakot na naing mate ma Jesus humokok bangsui alai tahe dadaholan naing makokok bangsui alai naing papungon na akka anak ni debata akka namarserak dope laho pasadahon asa olat ni nasadari martutuk manasida laho mamusa ibana alai didok nasida ma unang ma dipestai sotong gutur na torpi maredeita. Dungi ono marinari dapot pesta paskai saha ma Jesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus sian namate jadi di bauli nasida madisi panganon ujuan di ibana si Marta do makubasi si Lazarus ma sadadonganna mangan di sini. Gabe dibuat si Maria ma sahati miyak nardus na arga na somarsar dimiahi ma pak ni Yesus. Obuk nama dibahen mangalapu jadi digohi uap ni miyaki ma bagasi. Jadi sadasiat akasisianna si Judas Iskariot nanaing matjeon ibana mandok wasa soginais miyaki harga 300 hupang bahaya sila leon ni akka napugos alai dada napugos sinarihon na ubahin na didok ibana sokoni panakko do ibana tahe diusung do asi-asi ni halak aitu ibana do di pasat puroi dunginin da Jesus ma pasobu ma ibana ai di parade do i hira tu ari hatanami ai toktong do adong nabugos di tonga-tonga muna
jala asal maolo hamu tarpatongon hamudo nadingga tu nasida ayang guau dang manotong di tonga-tonga muna jala diuduti Yesus ma museng mandok itap ni natarbahesa do na diulanai na magjeluani do ibana mamihai pamatakku soron dina mananom situtudo hatakot tuhamu manang di dia dilihat portibion dijami tahun museng barita na ulion hatahonon na do nang nabinahin nai gabe barita na maredehita. Dungi torang ni ari nai dibegi halak nator naro tu pesta ima nanai roh Tuhan Yesus tu Yerusalem jadi dibuat nasida maaka mare-mare lahu manomu ibana uhud majau-jauhon Hosiana binasur-masur manaro marhite-hite guar ni Tuhani Raja ni Israel dungi dabot Yesus mahalau di sada ima dihuduli hopar tu natar surati udah koma biar borusion ida marajam donaro marsihudul di atas ni anak ni haludi jala halak parisei deba nasian natorobi mandok tu ibana orai hamuat tong akasisiam mi guru alai ninda memangalusi udok madihamu out mauwom nasida majojo ma akabatu alai dibongoti si bulisido si Judas na marguar Iskariot sahalak sian na 12 gabelaho ibana manutup dohot akka si tua ni malim rap dohot akka panunggalenay manang dia dalam na pasahaton ibana tu dasida jadi sian las nirwana sida marpadan manasida mangalion hepeng tu ibana dioloi si Judas mai jadi dilului matiki na une laho pasahaton ibana sosian pamotoan ni natorobi maredeta.
Ai di hari parubasan parjulu di pesta Paskai didapat sisian nama Yesus akan nindama. Tutu dia mah patu rehonon nami diho pangan Paskai di pangido roham. Gabi di dogma lau mahamu tu hutai manopo sahalak ina. Dok hamu ma tu ibana to nani gurui nadapot ne matikiku diho au sorang laho mangatop Paskai rap doho sisiaku. Jadi sau ma disuruh ibana sisianna dua halak jala didok matu nasida mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disido sada halak na mangusung aik sahudut ibana ma yutok kamu tu ibana ma dok hamu di dia do bilut inganan asa disihu pangak kami Paskai. Jadi patuduhonon nama dihamu bilu pagi jaksada nalabas natipak hinebangan disima pature hamu dihita. Jadi borak masih siana dibongoti mahutai. Jadi jupang nasida matutu songon nadidok nai gabe dipature ma Paskai. Asadung bot ari Roma Yesus do na 12 jadi dinamangan nasida ma Yesus sian namangani ditanggal ma ulusna dibuat ma basahan ditapolhon tu ibana diuseo ma aek tu sabong dungi diburi ma akapak ni sisianna diapusi ma dohot basahanna na tinapolhon nai marit dehita. Dungi sahama ibana tu si Simon Petrus. Jadi didogi ma mandok ibana. Tunghoma ali Tuhan mamuri patu. Dunginin na Yesus ma malusi ibana. Dang dia tu siho papahenaku na tuho anggon wae. Musebe botomui. Dungi didok si Petrus ma tu ibana matua tanoon dang buryokku patu dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana moloso buryokku ho dang parto apo dia dungi ninna si Simon Petrus ma ale Tuhan udang mahola patu dohok matangan dohot uluku dungi didok Yesus ma halak nong maridii dang beburion ay dung ngasudia ibana ias nong ias do anggo hamu alay dang luhut hamu ay ditada do si pasahat ibana ubahen na didok dang saluhut hamu ias asadung diburu Yesus pak nasida dipakai ma muse ulusna hudul ma ibana didok ma tu nasida ai dia tu si hamudo papahenaki tu hamu diguari hamudo au guru dohot Tuhan jadi tu redo padokom munai disi ai ido au tutu asamolo au Tuhan jala guru muna mamuri pat muna
tamama nang hamu marsiburia pat ai sitiruodo huleo tu hamu asa di baik kamu songon na hubaini tu hamu na tutu si tutudo na hudoko tu hamu dang ubal ga anak somang sian idupna dak sumurung suruan sian na masur ibana molo di boto hamui martua mahamu magulosa mardehita. Jadi dinamangani nasida nin najisma situtudo naudoko tuhamu sada siak kamu naing pasato nau dungi marsak situtu mana sida gabe di padok bema tu ibana datu ngawi Tuhan alai ninda mamangalusi iai narap do tau manurdukon tangan na tu parkauan ido napasato nau tong donian ujung ni anak ni colmai songon natar surat yan alai marjia do halak napasaton anak ni colmai tagonan unang ma sangat tubuh ibana tu hasyang anono alai adong masa da sian akka sisian nai na jumono kudul tu ibana haholongan ni Yesus di pajonok ma tu labung ni Yesus madok tu ibana Tuhan isi gabe dia lusi Yesus ma ia tu sihu leon nasal topik nahu sornoponon ima ibana. Jadi di sornopoma satobik di lehoma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung di bodu di bongoti si bulisi ma ibana. Dungi di dok Yesus ma tu ibana. Matok ma ulu si ulamu asa dung di jalo si Judas nasa topiki Peter lau ma ibana tu balian. Mardehita.
Jadi dungsun nasida mangan di donasida ma aka ede puji-pujian. Jadi dong di ede nasida aka ede puji-pujian ini ruar mana sida tu dolok jedun. Bisima di dok Yesus nasida. Saluhut dohamu naing targasip bidaau di nasabunginon. Ain nata surat do. Lobutatku ma parmahani gabi marserak ma biru-biru nasapuani alai ni nasi Petrus mamangalusi ibana agia sudena sida targasip midaho angguau nasotupa targasip alai ni najis mamandok ibana. Oh Simon, Simon Dunga dipangido sibulis nang sigaon na ho songod dahanan. Alayaw do manangnya koko. Unang mitop haposyomi. Jadi dung bulak sogot roham. Pargugoy marohaniya kahanggim. Alay ni nasi Petrus mamandok ibana. Tuhan nahubas duau madongani ho tuhurugan nang tuhamati ape. Alainin na Jesus ma. Udok ma tuho Petrus. Dang martahuak manuk saburginon. Ia sojolo tolu heli soadomu naso tinadamau. Pinasa ma ade puji-pujian tu inaka mis dungi tu zeding.
buah-buah tu hita marsugot di hari Selasa tanggal 26 Maret 2024 tonggo tapatupa pertanyaan pasion padua hot masuk mahita songon nasomal ima pukul 10 sia wib manang pukul pitu borgin songon ima sungguh-sungguh dihita pina sama kortu wilayah 2 dungi kor Maranata dungi tu pina satu amasion.
Tahu di timang sing maredeta siapa ke nomor 173 ayat sadata bobat. Tabasa darwata maratangnya kita. Dame nasmurung siasalu naroha ima namaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Oras jala pasyon ma dihita saluna. Amanami nanami di pasyon na parjelon. Wenetami hatan itu hata imasian buku Hebir bidu 12 mamukamai sian ayat sada rodi ayat tolu ujahama dihita Sodoma didok disih marbenget ni roha di para laut dibahani nang hitape ala nasai torop nisi tidangi humaliang hita tapeak koma nasa napasuraton ro di dosa nagirgir makaliangi jala marbenget ni roha mahita marlojong tu bagasan paraluan nasongon soson di jolota tapi ring ma iduk ni haporsyau ni jalan napahujukosa ima Yesus nama naukton pasilangan ni sikka nilas ni roha tohap naihian so dietongi hailaon gabi hudul di siamun ni habangsa ni di bata paingot-ingot hamuma ibana napataw-taw ton paraluan si sokoni dopa ibana sian akka si pardosa asa unang marnalu jahamu unang madate toddi muna ido sahana amanami dot inanami somaldo di patupa di partanyang pasyon ima laho manaringoti via de rosa jalan menuju salib asamaritei amang dot tawinang takas jala bagas dia tusi salutita akan aporsia maksud do tujian ni pakokok ni tuhata Yesus Kristus meragam do tarida ditiki pasyon aka pangalaho ni jolma na humaliang ni Yesus
Adong mai napatuduhon las ni rohana marite napatuduhon si buat-buan na tujuan Yesus. Adong doi na reaktif patuduhon pembelaan na hatiai. Didok Yesus taringot tu pasoryon na. Adong do na mempersoalhon kedudukan na. Asa ise do nasian nasida na sumangap. Adong do naso makalomohon pangajaron na ala terganggu eksistensi manang kedudukan di tonga-tonga di bangsoi. Ala niya manami do inanami ima trupukta dia palatikyon laho mangodolhon lapatan ni haporsyon ni hita taringot tu Yesus Kristus. Buhado halak na porsiei di Kristus Yesus mengadupi akan masa di tonga-tonga ni huriai manang di tonga-tonga ni ngoluna sigarupari. Molo masa aka na masa di tonga-tonga ni ngoluna akan na porsiai nang huriai tadi konon nasida do huriai jala mula do tu ugamo yan manang toktong banahan aha na masa aha pe na masa nunga dipaingot Yesus amang do tamunang hian akasisian nai taringot tu akana masa jalan na ikon adopan nasida do akka paru kilo bahkan mungkin satu naro mate ajal dia siang ano jala di pangalilan nai dada holan sian akka halak na liban alai do nang sian parugamo Jahudi na mandok dirina porsia tu di bata Jawa. Pardurondo na sida siya parfugan ni halak Jahudi. Jala galup halak na mabuno na sida makilalawan ulaw na sitong do ulaw disi na mangoloy pahatik ni debatado na sida di dok rohana. Ido namasa diterpugi. Alani amang do tawinang mahide padohan dia sadaon didok di baheni. Di baheni lapatan na tarida do pardumodi amang do tawinang disosoi do hita huriai asa maparataheteon akka nong masa. Asa taparataheteon ma akka na masa. Alana nunga torop akka sitidangi ima akka na porsia tu debata akka pergumulan na do haporsyon na sida naing ma dohot mangalion inspirasi ngolu ni hurei ditiki nuaingot didok molo akka na porsia di pada naruwi mampu mempertahankan haporsyon na sonari disukut tu hita buado iya huria nuaingon buado hita songon halak Kristen alana didok halak Kristen di barat to do songon halak na badoti sada pertandingan di gelanggangan asamonang totu amang do tabunang ikon adonggo persiapan nama cedinggan jelagalup halak na bertanding ikon mampu memusatkan perhatian manang konsentrasinya tujuan na naing dicapai. Sudi buban nama bahan ibana ketinggalan ikon ditanggali do. Alani do didok diayak perjoloon namang do tawinang diodol do dua hal. Ima na perjolo tapi yakom ma na pasraton do dosa. Do nabaduahon marbeget ni rohama marlojong. Lapatan na amang do tawinang disok disi dosa do pangalaw na rubi na mabahin boban tujol may gabedang tarbahin ibana manada dirina ng tarjong mangyuton Kristus. Hape ganup hala Kristen ikon takas do taboto ado gabe tujuan di goluta di portibion. Alay adorang sosahat tujuan ni na ikon barlujog do hita di bagasan habigiton di dok di turpuk taon.
Alani damang do tainang dak pola iko ganggu hita songon halak Kristen di namar lujung di tonga-tonga ni pardelan ni ngulutaw. Alanong nga di patari daun tirut tu hita. Ay Kristus naong paujuk ko sa luneido mangalio gugu asa mampu hita saha tujuan ni. Yesus Kristus naong manaon laho makokop jolma wud segaligus mangalio tirun na dinggan ido ubahan na didok di ayat 2 tabereg ma iduk haposyo tay. Lapatan na amang do taminang nung nga dileo Jesus tu akasisian nai aha na iko bahinon na sida tu aktu nanasing. Dangadong na boy mangrupi halak Kristen di parlujungan nai asing siya tuata Jesus Kristus. Jesus sendiri nunga makamonako parluan na duduki jala di paujung doi marite hamonangan na. Yesus Kristus sendiri dona secara sempurna mangalehon mangulahon dohot mangoloi na didokni debata amai. Alani ibadah do Tuhan di salu colma termasuk dohot akana porsia na diguari na di padan narubi. Alani amang do tawinang ibadah do nang hudul di siamun yamai padohan didok di son tabering ba mengandung pangatusion amang do tawinang mari kita menyerahkan diri kita Allah takas makirim hola siat ibadah do dabot pangurubion ido didok di son tabering ma mari kita menyerahkan diri kita. Alani amang do tawinang didok no museng padohan paingot-ingot hamu ma ibana. Ingatlah selalu akan dia. Naing mangodohlon perenungan na mendalam do namang ima pertimbangan yang baik, yang banget baik. Jaladui takas membuat sada keputusan. Asa hita song ganup halak Kristen na ikom mangalion alus na takas mahite na membuat keputusan di dirinda mulak do ibana tugamonahian manang terus do ibana mempertahaton haporsion na tu Yesus nang pe ikon masa aka penderita ima suku-suku tu hita. Alani ganu pahala Kristen ikut takas merenungkan naung diulah di Tuhan Yesus na di bagasan tubuko namang do taminang ima di bagasan habengeton manaon aka rehe-rehe dohot rodi namate ibana alai dang sumurut pangolion nai dang adong alasan ni halak kita songon halak Kristen sumurut sian haborsion na tu Jesus dang jadi madele manang madate hita di tonga-tonga ni nguluta alani amang do tawinang di minggu di partangyang kata passion na parjulot disosoi do huriana nang hita nuaingon asa mampu mamereng akka namasa di tonga-tonga ni portibion lumobi ma doho nadi humaliang kita songon sada dalan panungunogu ni debata laho patakon haporsiota jalamarite akka namasa nataida manang natau bolusia mang dotaminang gabeta buat ma keputusan ima dopak mamereng dopak Yesus totong mahita mamereng dopak Yesus lam tabba ma kesadar dihita amang dotaminang alani pergumulan dihita dang tahamonakon hita sia dirita sendiri alai Yesus Kristus nang mangonakko kita ido gabi iduk ni haposiota jalana tahaposiai mampu mangurubi hita alani damang do dainang songon namarlojong di portebion ikut tulus do tujuan ni jalasada do tujuan na ima haluaon nasa liling di liling na
sude natadapot, sude natabulus, sude nataalami amang natonggi pay nang napait pay gabi paingot ton kita may tujuan dang portibyon na gabi tujuan ni ngoluta jaladang disok kita maringanan sa liling na alanido didok hop mahita mahaposyaw tibana manang ahape na masa di tonga-tonga ni nguluta ima na nagsidoron na tuhita amang dia palatikon asa didok tuhita akan nadapoti akan natabolusi akan alami akan tonggi dot akan pahit ima paingotok kita mayamang diaka tujuan di goluton ahado nagabe tujuan di goluta soko si Kristus kita dang portibyon nagabe tujuan di goluta jala dang disot kita maringanan sa lililing na alanido didok ho mahita makaporsyay ibana manang ahape na masa di tonga-tonga ni ngoluta. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di partang yang pasyon na parjuluon di paluasohami manaringoti pardalanan ni ho ali Tuhan laho mokop dosa nami manaon di pardalanan ni Via Dolorosa di pasyon na parjeloon di pataridaw ko dali Tuhan akatiriun na tinggan marite akka nabinahim mutu kasisian dai jela ima ali Tuhan nagabe si patugu hami jela ima ali Tuhan nagabe si piopon nami si hati dakon nami di tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan jela pardalanan ni ngulu nami on anong go tujuan na so kami si Kristus tujuan nami ali Tuhan dang portibyon ngulu nami dang hot sa dililing na di portibyon alanya kana masa di tonga-tonga ni ngulu nami akan nahudawot kami akan nawalemiami nang akan natonggi nang akan napahait ali Tuhan baydon nami may gabi tirun jala si pahot haporsyon nami may ali Tuhan asa totok kami buy makatidangi di tonga-tonga ni ngulu nami alay pos marwa nami para di madiri nami ali Tuhan laho maknidangi di sude aka sitidangi songon na nito na hoko tuhami di tonga-tonga ni portibyon alay pos marwa nami ali Tuhan hutaringot hami pe pasyon na parjuluon songon dalan nami makilalahos so diro panarihom mo di tonga-tonga ni pargulon nami siguro pare sariokodo hami ali Tuhan mariti naung di sisahu hami merdusa nami mariti hamamate mi jala di sariokodo sudi aka namasa di tonga-tonga ni gulo nami di pargugoy ho hami ali Tuhan diajari ho hami alani rupi mahami totong lapahoton haporsyon nami asa totong pandang nami ali Tuhan holat tuho tujuan nami dang nagabi hutigalo kami ho di tonga-tonga ni ngulu nami muliate mali Tuhan satu kinay ng mardomo siyang mahami siya tonga-tonga ni bagasmon alay ang guasi ni Roham tung naso jadi sirang siya kami ganu marsasada atau matang yang nami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami itu amin tau di tema museng marede mehita lasi semahita papungu piliata
Jeng mahita saluna sang asimi alai gumodang olongi taba ujung mah parsorata dinarapita mangidhon ditangiang alia manami Alea manami ni adibano gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai rom harajanmu. Lehma Tuhami sedarion hanguluat siap hari, sesama dosa nami sama panesa nami, di dosa dongan namar dosa Tuhami, una kami tugion pengujunan, palua mahami siapa aku, ayo dona pengerjau, dot agugon, rodia sangapun salili. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsor ni tod di perbadia ma. Na mamasu-masu hamu saluna. Amin. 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 Selamat pasyam mah di Tasaluna.